Assalamualaikum sobat mancing. Bertemu kembali bersama saya Mang Asuy. Masih dalam channel Asuy Main. Ya, kesempatan ini saya akan coba mancing di sungai besar ya, Cilutung. Tapi airnya masih terlalu besar nih, kayaknya agak susah. Tapi tidak apa-apalah, kita coba aja, siapa tahu kita dapat ikan yang banyak ya. Nah, tapi sebelum kita mulai jangan lupa ya, subscribe dulu. Oke guys, nah ikutin terus.
sih lempar kayu ini nih. Salah saya tadi. Bangku nih sama anak-anak nih mandinya loncat-loncat dari batu. Udah gitu nih. Kayak saya dulu kecil. Nyangkut terus nih bos. Bilangnya kayunya nih kecilan nih. Nah, sampai nomor 2 nih. Mas bro, awas ya, jangan coba-coba. Dalam nih, ini hanya dilakukan oleh para ahli nyemplung. Ntar nyemplung lagi saya. Mungkin gara-gara tadi saya nyemplung nih, ikannya pada kabur semua. Yakin masih utuh aja. Kita pindah mendekati jalan pulang. Bentar lagi jembatan. Aduh, brother, panas. Sekarang udah jam 11 nih. Saya mau pulang, mau sholat Jumat. Nah, sayangnya ikannya cuma sedikit kita. Tadi banyakan yang lepas lagi, gak nyangkut. Nah, kita cuma dapet 3 nih. 3 ekor. Mana tadi saya nyemplung lagi, basah nih semua nih. Untungnya handphone, kamera saya simpan, nggak dibawa di dalam tas nih. Tapi tidak apa-apalah.
biarpun begitu, biarpun kita cuma dapat sedikit, ya namanya juga kehidupan. Liku-liku, kadang dapat, kadang enggak, masih gitu. Kadang-kadang cuma dapat sedikit ya, tapi biarpun sedikit kita itu tidak boncos. Oke guys. Aduh, sayang sekali ini waktunya cuma sebentar. Akhirnya saya pamit undur diri bersama dengan Joran Ajaib. Wassalam.